I evo Vukota sa svojim malom novom kucom Larom. Ćao Vukota. Ćao, čao. Kako sreće, vidi kako ima lepu kucu od 2,5 evrića. Mazi tako, mazi, bravo, kako si pametan. Ajde, čao. Vukota. Lijepo mu slikati snimam. Snimam, prvo se ga slikao. Sad jedan snimati, to je Milka. Ajde, Napravimo sliku kad gleda ovo. No, evo samo. Mazi je, tako. Budi nežan. Tako je dobro. Bravo, lepo je bebo, lepo, polako je mazi, pravo. Ne Vukota tako, vidiš kako on grub. Isti si na mamu grubijan. Da poljubi kuca. O.